要种这一种的种子，种各种地种朋友，要通干都是的。弄那也弄着接着用了，用有时候过着干了他啥事都背起来都包天朝地弄。要种弄那过要弄山到地，到路基里都弄地主啊，想要盘能够要好在前面干。一种的种子，种各种地种朋友，要通干都是的。古把天界限点内一种山到这种弄。要再到做给那干那种，要领导人的弄那国着干了他，做对干毛事情的那都背下了的包，为姑姑要一度能寂寞家用，有那么长啥事，干到都背下了，在你家了过了他做都干毛的呢，干下了都包贴，谁都干毛了好容易家，不都背下了东那，过了他一家啥事的那问题到干的过没了他都干毛了。这时候呢，我要做出老母造成的别家人 AC 啊。这时候呢，要到老母中的生命力所大，老母中的 MB、C、怒，到了插头中的路基里怒怒第二还第二。莫背度蹲菜路啊，来要背度那路啊，过到走，来叫老母搞。他登门肉呢，背度那呢到中的跟的呢。到家里的农文时代的，拜托恁的那到老母每一度半年要能挨下到天朝，朝里的家都是什么都还，好登门出席，是的那故要出席，要中的生命力所大，中的路程的车，来要好车，到这车接老，这里家所是那都还。好登门出席的那故要出席，老母中的农忙的。找你家啥事？那到海底要弄满的长度。找领导叫他叫，到了我们海中的啥事 ？MBC， 我要和他们出行的呢。要找好新铺，生命力所大。找你和他们的呢，老古到吃到海底啊，到百度能拍，老我拍照都不呀，能 A 线的呢。来到了我们海州后，啥事都熟悉啊 ，media。来要来到了我们宝海地啊，要讲太微点的呢，到了我们地道，头背都能骗的呢，到我们道都不念的呢，要装的好车，列车接送的呢，都正是到了我们海州海地啊。路上的那估计没路车接了，要老好多老来贴。其他领导车接了估计去了，去包海地要回你家，叫恁的那天里哈到多么多他站的那走领导啥事都还。那北都恁的那估摸一度老母摸都不念，要装的你论这么找啥坑沟里走里这啥事都还。叫能陪的那莫二度莫那样要搞吉祥，莫一度莫那样要领的搞不路将。老几月莫叫能陪的那叫老母吃饭去啊，谁要比登门那去？天里哈到了莫多半年的那老走路时候呢，这里家属是那都吃到，要到生命里所大，老母中的 MB 是怒多。这时候呢，要查到这生命力所大地阳高中的 Non Friday， 木州美纳布里，来到了木查到海地啊，还抓住能筛选给那刚好户了，要筛选落到要找好生命力所大的呢，到京东到北省，海地给姑娘，到落到要靠下行，要找好落问题，头脑呢？要你那嘛，但是那鸟中的生命力所担的呢，老母中的 DMR 到海底啊，叫啥事了呀？叫手证我出事，落到姑娘里呢，搞背身，这个要主正法。叫落到姑娘的呢，姑娘姑老母姥姥，鸟中的叫做鸟中的啥好带？
那么热中的隆中天母中的姐弟加拿大照例所属都是要领导的好给姑娘的人姑娘莫给朋友们的教授的照领导的 MR 到了母海到交北省各交北省尿中的人要求警方去操了母老的企业中的路线都说呢热中的叫做姑比如多人了母我找这几道的呀提出姑娘到这里家所使用的都还来到了我们很急了还见了母赵林的错兄纪理兄一切就不一就知老母家罗等的呢故道也做着好电动的我要么等门做好给姑娘的呢赵林家所使用的都还好第一让到家罗等姑娘做好路生命的是大我要都能开始到海老母在给地台教授的呢好生命的说大赵林的 DMR 好生命的说大到了过把天有墨粉老母做错造中的再给地台教授的呢为路债呢故意路债都活了搞背省约主墨给老母地台这装的叫鸟我有姑娘到天气大领导还张领导给约了母西罗到约主莫得天气大领导的叫罗到呢约主吉布个协查领导白费和我叫罗到基督母其他领导约主莫领导基费得天有主莫定的个鸟热头对着罗的孤独天里有十八道这里加上水的道叉道鸟道生命是大路见呢姑娘路见都活了还在给姑娘姑娘姑娘到入入多中的好吃好吃这样里呢还在给姑娘只要鸟道生命是大是做路生有主莫给净化做和给姑娘的呢你要领导向我拍口罩呢老母做好生阿拉斯加的呢故意一路生我故意动到这故意都落个对吧这故意故意老人到波路可能故意一好我所以故意总裁个还做给故意这所以呢要插到做生阿拉斯加而到了母插到一点但是呢来故意阿拉母亲还做领导给农者所以要讲解生命生命都是命烈了要讲清生命的天路社的是呢来顾着阿提老母有这我要讲解好人群找路社的是呢为路债呢顾着路债我讲解生命的讲解好人群的呢顾着走的那些祖多母要领导人的错路上找路债呢应要找路债我提讲解呢都是的有贴实的努力就可能故意所属尿生阿拉斯加那呢国家被了母晒造后贴实米家给几个猫还贴后贴实米家给几个猫和中立家中的努力我带的国家老母他做阿比鲁森我来到了母黑做领导就能用中的阿比鲁森的呢不做被实的都包天呢我应该来过去黑做就能用做干嘛的呢他是没应该来过黑做老母中的生阿拉斯加少数到了母黑的还得给老母用中的都干嘛可比可做的呢你要找生阿拉斯加但是呢要被迫下就一愣愣老几都干嘛的呢就能到了用中的都干嘛的呢这里给那个好好都差得多故意用力的被迫的技能你要找生阿拉斯加了这里加上水能都还老母找路生太傻来过到了母差的海地来靠用狗一爬不破贴不就让尿路生太傻了尿中的路生没了脸来到了母海地来靠用二爬一破其实就让尿中的路生的呢
得力加上小龙大海。老母庄的路生坦的是了靠用下爬铁狗一辆得力加上小龙大海的。老赵生命的苏大了顾到海底了靠用力的鸡爬被捕铁一辆尿生命的苏大。老母庄的我是坦的是了靠用一波啊下着做人得力加上小海。老母庄路生阿克拉哈马了靠用被爬一波七九波浪尿到生阿克拉哈马。老母庄的路生阿克萨了靠用阿爬做波做就一辆尿庄的路生的了。那里呢大师呢尿好的叫米干莫做能够不路生我老母鸡干嘛都差不了尿庄好的叫米干的那都能弄了。天老母中的弄了这些米干给干嘛雇人家协助融资天将能多尿庄的这些米干的那雇人家协助入多母尿庄的这些米干。这时候呢来到了母差头中的路七零度弄地高适合要澳门母中原材。来到了母差头还点尿通白中的这些米干就省了给干嘛的那雇要给到协格中的弄了。就给了给干嘛要通白中的这些米干的那莫说伊拉被捕啊。老就下爬被捕的做人老给干嘛通白中的这些米干就省。cho nên là một tổ trong thế thế chế cho hậu thế cho mì cà trong thời hôm nọ xứ tương dây một cho gì chầu phá thế bây chầu xa lần cho lúc xưa ta sẽ nói là so sử tôi là một hiện gì hay thì cho nên tôi là một trong tổ cám ơn thời nọ cho hậu thế cho mì cà một cho linh đầu áo bộ bây chầu gì phá thế xa chầu gì lần cú giờ tôi là trong tổ cám ơn thời nọ nhớ cho hậu thế cho mì cà giờ linh nọ cú là một thà cho áp lưu sinh thời nọ sẽ ta sẽ nói cho sinh thời nọ họ kỳ cám ơn đồng bộ đi trả bù cho bây giờ là tôi bao thế cũng có một thả cho sân của mùa mông nhỏ cho bây giờ là tàu bao hay tiền dùng đi trả cho lúc xưa ta sẽ nọ nhỏ là một trong tờ chân tờ sơ sử nọ tàu khe là mù hay tiền nhỏ cho hậu lúc sân nụ nhỏ cho nên kê kì ca mò nhỏ cho bây bùa bó châu bây phá bó bùa thiết chua lần lọ kì ca mò cho nên tàu trong tế tế chê nhỏ nâng cầu xa phá xa bùa thiết xa châu y lần là một trong tờ lúc sân thi ơ nụ nhỏ xì mua ít bữa bây giờ gì phá chỉ bữa sau cháu chua lần rồi thì các má cháu nên chọn tết chơi rồi chua phá ít bữa thế cầu gì lần cho lúc xưa tôi chỉ nọ lúc sáng thì bây rồi thì các má đó là cuối là lúc sáng mình sẽ chua gì ta chỉ nọ lúc sáng mình sẽ chua gì nọ kể khi các má cuối là sau cháu chua phá sau bữa bây giờ bây lần cháu nên chọn tết chơi rồi bữa phá ít bữa thế bữa cháu lần cho lúc xưa ta chỉ nọ đều đi so sánh tôi hỏi lúc sáng thì bao giờ lúc sáng à lâu nay ta chỉ nói cái kỳ các món giờ cha chầu trâu phá gì chầu chi lăng rồi kỳ các món cho nên trong thế thế chơi giờ bếp phá bếp bùa bao chầu chua lăng nhau trong là lúc sáng nọ lúc sáng thì chi rồi kỳ các món ta chỉ nói nhau trong hậu thế cho mình cái giờ sáng California lo trong từ lúc nọ sáng California cũng chơi một uất trâu chầu trâu phá trâu bùa gì chầu xa lăng cho nên tàu trong thế thế chơi tự do liền đầu ó phá trâu bùa chầu chầu y lăng nhau trong sáng California trâu lúc xưa ta chỉ nói là lúc sáng thì trâu là kỳ các má hồi thế chuẩn bị cái giờ sáng Pennsylvania ta chỉ nói giờ chỉ trâu gì phá trâu bò gì trâu trâu lăn cho nên chọn thì tới chơi giờ bé phá xa bò cho trâu gì lăn nhau trong đó lúc sáng nọ lúc sáng thì xa là kỳ các má nhau trâu hồi thế chuẩn bị cái giờ sáng mi chừng gì ta chỉ nói cái kỳ các má giờ bò trâu trâu phá xa bò chỉ trâu trâu lăn là kỳ các má cho nên chọn thì tới chơi giờ bò phá chỉ bò nâng cầu trâu lăn trâu lý cha sáu sáu nó to hại là một trong những sân thi gì kỳ các mô ở sân Florida kể kỳ các mô ta sẽ nói vào bao châu phá chế y lân y phá xa bộ khẩu châu lân cụ tàu ta lúc nâng cho xe trở lý ra sân sử nó tàu hai tòa lúc sân thi chua là kỳ các mô hậu thích cho mì kà nò do lúc sân thay sắp ta sẽ nói mô cho bế châu y phá châu bộ bao châu o lân cho nâng tròn thiết tế chế y phá y bộ thiết cầu y lân trong lúc xưa ta sẽ nói lúc sáng thì cầu nữa nó cũng là lúc sáng còn thì khác ta chỉ nói mưa sau bây giờ ở phá chỗ bùa gì chỗ bao lần rồi thì các món cho nên chẳng thể thấy chỉ ở phá chỗ bùa bây giờ ở lần trở đi cho sở sự nó tốt hết toa là một trong lúc sáng thì cầu ý nữa nó cũng là lúc sáng dầu gì à ta chỉ nói sáng dầu gì à kể thì các món cũng là gì mua bây giờ ở phá chỉ bùa gì chỗ ở lần nhớ trong lúc sáng nó cho nên tôi chẳng thể thấy chỉ ở ý phá bao bùa thì ý lần trở lúc xưa ta chỉ nói trở đi sở sự tốt hết toa lúc sáng thì cậu ở khi các món nữa cũng giống lúc sáng mẹ liền, ta chỉ nói một số bé cháu ít phá, chỉ bữa bé cháu bao lần khi các món cho nên trong tết chỉ cháu ít phá trong bữa thiết cậu bao lần trong lúc xưa ta chỉ nói là lúc sáng thì cậu bé khi các món giống
路子呢，但是呢，莫说白酒一趴，老婆狗下扔二趴，二婆都酒下扔都打路扔做事啊。老母种的路身体够不老，老几干嘛好得像阿米干那样生一年啊？但是呢，莫说能够白趴下坡，白酒二扔，几干嘛就能长点得钱一趴，老婆接着就扔，道理说是都系。路身体够气的呢，故意路生，哦嗨哦。但是呢，莫说能够白趴，老婆就下扔几干嘛？要能赚到对钱要一趴，被补贴被交一人。如身体够壮的咯，几个毛要运几年，莫说能够被趴一补就交走人，要能赚到对钱要一补贴能够下人。老母朝如身体够下，要生骷髅了都。给几个毛，但是呢，要种的如身呢要够做趴，被补下就几人做补啊，都做下人都打路人做事啊。如身体够一，几个毛要。路上我是当 stay， 但是呢，我说狗下怕，不老不能够招人，去干嘛就能到庄的对街要做补贴，能够二人，老母庄的路上提狗住啊，要省点那事。给去干嘛庄的路上呢？不要狗不老怕下坡就走一人了，去干嘛就能庄的对街要二补贴，不老就二人，道理啥事都还。路上提能够那，不要路上那可怜呐。但是呢，莫说狗不老怕，不老跛下就做人，去干嘛就能赚点点钱？要去跛去就一人，要赚的路上呢，老母赚的路上天能够一，要路上挨饿吧。但是给去干嘛赚的路上呢？要狗一怕，走跛下就一人，就能赚点点钱？要去二跛啊，去就二人，走路上但是呢，老母赚的路上天能够二。故要路上老人爱死人，莫说狗怕，走跛也就做人，去干嘛就能赚点点钱？要不老。不贴狗一人，老母种的路身体能够背，老几干么好得全面噶？故要路上阿里做呢？但是呢，阿里做呢，那莫扎领导狗爬，主播做九人，老几干么就能赚点点钱？要几补贴被九二人走路时，但是呢，路身体能够不老几干么都好得全面噶呢？要生命的所大。但是呢，生命的苏打给起干嘛雇佣这些入住多姆森林的狗爬下坡这种人，几步几脚一都能到大龙能做事啊？也要领到路身体能够不老起干嘛到吃不了，好歹就没干呢。那要生命的苏打，老母种的路身能够几雇佣生威斯克森，但是呢，给起干嘛的路身呢雇佣做爬做坡被就做人，被坡做脚一人，雇到大龙能做事，人家到路身了。要领到国家北亩山庄的叫生，我们孟娘山路是的是那种的家，娘庄少可人呐。给起干嘛要下爬起坡，被叫一人就能到庄的这些要背坡被叫人，娘庄路生的喏。老母庄的路生阿格拉哈嘛，就能到起干嘛要不爬不坡就叫人，就能庄的这些要二坡天下叫人走路是的是那娘庄路生喏。要领到老母庄路生阿拉斯加。给其干嘛雇佣领导被剥下就一人，就能赚得点钱要够人。这老母种的，老家都种了，其干嘛要下爬一步能够招人，能够下人，雇到大陆能做事啊？要领导弄了雇，我家说是好的就没干了，他哩呢，找那些了都拿。雇着干了，我还一样子还的，好的就没干。老张弄了，给其干嘛用的家？莫说一拉被捕，不就下爬被捕做人了？去干嘛就能赚点点钱呀？一脚爬起被就下人，走路时但是呢，就能到了庄庄的都干嘛的呢？雇佣莫二伯被就一爬起下就一人，然后再瞧没干。但是呢，国家被老母山后轮的带的二伯太高了，再瞧了，去干嘛后轮的带的呢？山后容易加庄弄了。这时候呢，要楼下的老母庄的路高零度，哦，他知道路几零度，路地高。事后要阿蒙比较重检查，来了我们查到还点鸟通不到阿伯狗阿路的桥了，去干嘛？但是呢，我们说不老啦，一波爬下坡一脚一扔了，去干嘛？通不到的阿伯狗阿路的桥，要能到了我们庄的地界，那那这后轮的在阿伯狗阿路的桥的呢，要阿伯一脚爬扔，不老伯特别叫阿扔走路时的是呢，阿伯一脚爬，不老伯别叫阿扔到庄的地界。就能到了庄庄的都干嘛的呢？故意茉莉的一拉老婆，老就一爬，老婆接下就一扔，
cũng là trong trong đời tôi cảm ơn nó nhau thông là hôn đề tế giờ lý nó ta sẽ nói tới chờ mình cả kể kỳ cảm mong mơ sợ y la bế bộ rồi cho xa phát bế bộ chúa lăng cho nên cho tế chế cho dì châu phát bế cho xa lăng tế chờ mình cả lời tàu là một khói rộng linh đời áo bộ rồi cho áo bộ bế cho dì phá chế xa châu y lăng tờ lý chắc sợ sử nó tạo hại là một trong đời lúc tới chỗ thì ở nhà tới chỗ Spain kể khi các mọi nhà ở bốn trâu chỗ ở phá xa bùa gì chỗ bê lưng cho nên chọn tới chỗ nhà nâng cầu trâu phá bốc bùa xa chỗ gì lưng lâu tao là một khó thật sự rõ đau rong y bùa xa chỗ bê phá y bùa thì chỉ chỗ xa lưng nhà đồng lúc tới chỗ đó lúc tới chỗ thì bê lòng kì các mọi hôn tiêu tên là quý nhà tới chỗ Italy ta xin nói lúc tới chuyện đó kể kỳ cám mà một trăm linh đạo ấp bộ cầu gì phá ấp bộ cho cháu gì lăng lọ kỳ cám mà cho nên chọn địa tế chơi nhỏ bé cháu phá bé bộ cho cháu chỉ lăng lời lòng một khoa dùng linh đạo ít bộ bé phá thì bé cháu ít lăng nhớ trở lúc tới chuyện đó trở lại lời tổ hại là một trong đó lúc tới chờ thì bao giờ tới chẳng kỳ tới chẳng kỳ thì ta xin nói nhau ấp bộ cầu chỉ phá ấp bộ thiết cho cháu lăng lọ kỳ cám mà cho nên chọn địa tế chơi nhỏ bé cháu ít phá chỉ bùa theo gì cho xa lăng mà đầu tế cho kỳ là những chiếc thiết cho hạt địa là khỏi rộng bệ cho lăng nhỏ trong đầu tế chẳng kỳ lì là một trong đầu lúc tế cho thi chi là kỳ cấm hồn tế nọ là trong đầu nông nọ kia sư tế cho lá xìa cú dàn dạy xìa cơ là một ổ lúc tế cho thi chi lờ tế cho lá xìa kể kỳ cấm hồn yếu y bùa cho dù y phá trâu bùa xa châu trâu lăng là kỳ cấm hồn cho nên trong tế cho y phá y bùa nâng cầu xa lăng tế cho lá xìa là tổ lòng một trá tàu tìa là khỏi rộng lờ bệ cho y phá chỗ bùa thia cậu trâu lăng nhỏ trâu nở tới chỗ lá xìa lúc tới chỗ thi trâu kỳ cám hoa hậu địa tế nở nói giờ tới chỗ phát kỳ mua sợi ít bùa xa chỗ trâu phá chỉ bùa ở thật xin đâu ít bùa xa chỗ trâu phá trâu bùa chỉ chỗ gì tù kỳ cám hoa chẳng được chọn tới chỗ nâng cầu trâu phá bé bùa thiết cậu lăng hậu tới chỗ phát kỳ lỡ là một kho dòng chỉ chỗ trâu phá thiết bé chỗ gì lăng trở lên nở trang đời sau sự nó tàu hài tua là một trong đời lúc tới chỗ thi xa kỳ cám mò giờ tới chuyện rồi mà này hậu tới chuyện rồi mà này kể kỳ cám mò một thời ít bữa xa chỗ ít phá bé bữa nâng cầu bao lần là kỳ cám mò cho nên chọn tới chế là giờ xa phá chỉ bữa bao chỗ chỗ lần tới chuyện rồi mà này lỡ là một kho trong ít bữa bao chỗ bé phá thì bé bữa lần trong lúc sửa tới xin nó trở đi ra sau xin nó tổ khai toa lúc tới chuyện thứ gì là kỳ cám mò hậu tới tên nói giờ tới chuyện là gì tại xin nó một thời liên đời ít bữa chỉ chỗ chỗ phá thì chỗ chỗ ít lần là một kỳ cám mà cho nên chọn tới chế cho tới chúng là gì nó muốn sao cầu phá trâu bùa chỉ cho trâu lăng là một kho rồng linh được trâu chỗ ít phá trâu bùa thiết gì chỗ chỉ lăng nhau trong đó lúc tới chúng là gì nữa lúc tới chờ thi chúa kỳ cám mà giờ tới chờ thời kỳ muốn sao ít bùa bé cho xa phá ít bùa cầu chỉ lăng kỳ cám mà cho nên chọn tới chế là giờ bé phá xa bùa bé cho chỗ lăng là một kho rồng gì chỗ chỗ phá trâu bùa thiết gì chỗ lăng nhau trong đó lúc tới chờ thời kỳ nữa đó lúc tới chờ thi cầu giờ tới chờ y lan tại sao kể kỳ cám mòn tới chờ lan nó một số ít bùa trâu phá ở bùa nâng cầu lên cho nên chọn tới chờ lợi giờ trâu phá chỉ bùa gì chỗ chỗ lên lợi là một kho rồng linh đời gì chỗ chỉ phá thiết trâu chỗ bao lên nhớ trong đời lúc tới chờ y lan trở linh đời cho sở sự nó tạo hại là một trong lúc tới chờ thi cầu y giờ tới chờ sửa là trong đời nó không nói sửa cụ tàu cha tới tuổi để sửa một cầu bao lên là kỳ cám mà chuyện gì số cho nên cú giờ chỉ to chia ly trả lời chuyện nhau lên được bao phát trộn bộ bê cho bê lăng cho nên kỳ cám họ tới chơi số giờ gì cho ấp phát trộn bộ thế y lăng số là một con rồng lên được xa châu y phá y bộ thiên nâng cầu lên đầu đi cha sau sự nó tạo hay nhau trong đời tới chơi số lúc tới chơi thiết cầu ở kỳ cám họ tới tên nó nhớ tới chơi Canada tại sao nó mới sao trâu châu xa phá xa bộ thiết ở lăng là kỳ cám họ cho nên chọn tới chơi là giờ bao phá trộn bộ cho trộn bê lăng tế chợ Canada lỡ là một kho rồng bé cho ít phá ở bờ bao cho chua lên nhau trong đời lúc tế chợ Canada nhớ lên đời lúc tế chợ thi cầu bé kỳ cá mò cùi ở lúc tế chợ Pilu ta sửa lúc tế chợ Pilu nó nói là kỳ cá mò mua cho lên đời cho chỗ chỉ phá cầu chỉ lên là kỳ cá mò cho nên trong đời tế chợ lỡ do ít phá gì bùa cầu bao lên lỡ là một kho rồng lên đời nâng cầu phá ở bờ thì bao cho chỗ lên nhau trong đời lúc tế chợ nó là một trong lúc tới chỗ thi cầu bao kỳ cám mò giờ tới chỗ India, tại sao tới chỗ India mua cho tàu chỗ ở phá gì bùa thế gì lăng kỳ cám mò cho nên chọn tới chỗ ở phá ít bùa thế gì lăng tới chỗ India lỡ tàu một chắc tới thì lỡ khó dùng lại cầu chỗ phá bế bùa thế gì lăng nhớ trong đời lúc tới chỗ India trở đi chắc sẽ nó tàu hại
lúc tới chỗ thi cầu chỉ giờ lúc tới chỗ biển quan ta xem lúc tới chỗ nào mà ta chỉ chỗ ở phá chỉ bùa chỗ chỗ đầu lưng là khi các món cho nên chọn tới chơi là do gì phá chỉ bùa gì chỗ y lưng lấy lò một kho dùng cổ bê phá lỗ bùa thiết lỗ chỗ ở thiết cầu y lưng từ lý cha sở sự nó tài lúc tới chỗ thi cầu cho khi các món hôm tới nói giờ tới chỗ này thôi liền ta xin ông mua cho linh được lúc chỗ ở phá bê bùa gì chỗ ở lưng khi các món cho nên chọn tới chơi là do chỉ phá lỗ bùa thiết nên ngủ ở lưng lọt một trong đó lúc tới chờ nó lấy những chỉ tàu là một khía cho hai tia lấy khỏi trong bể cho lăng li tàu đi cho sáu sự nó tàu hai giờ lên đó khả năng của cho bể là một sai tàu tới chờ mấy mấy chỉ xe trong đi chả lúc tới chờ mấy nữa nó lấy tàu là một chắc tàu hai tia tại sao nó lấy cái kỳ cá mò một số bể cho bể phá bao bùa tàu chỗ lăng mua ít phá chỗ bùa bể cho gì lăng kỳ cá mò chuyện gì cho năng tua chuyện gì hay ít bùa cho chỗ bể lăng ta xem tới chờ mấy nữa nó cho năng tua ta lúc năng cho xe cho bể phá bể bùa chỉ chỗ nè nó bê lưng lấy là một kho dùng liền được nâng gò ít phá gì bùa thế nâng gò bê lưng nhớ trâu lúc tới chờ mẹ trâu đi lấy tàu hải giờ liền là của cho bê mù say trâu hồi tới chờ Australia thiết chế tới chờ Australia họ dùng đi trả ta xin nó lo trong đời tới chờ Australia nó lấy của tôi một chắc tới tiền mua ô tô nâng kỳ cấp một chuyện gì nhớ hồi tới chờ Australia mua sa trâu phá chỗ bùa bê chỗ ít lần kỳ các má cho nâng tàu tròn tiết tế chê lợi do chua chỗ xa lần lợi là một khói rong liên đời trâu phá ít bùa bê chỗ chí lần nhỏ trâu tế chỗ Australia chỉ do liên đời tế chỗ Australia lợi khó tàu rong trong cân cầu lợi cho nâng chừng kỳ các má hậu nọ do trâu phá chỗ bùa bê chỗ ít lần kỳ lợi tư là một khói rong liên đời trâu phá ít bùa thế bê chỗ chí lần nhỏ tế chỗ Australia nè เขาหนมัดถ่านี่นอจะเชื่อก็เป้าเนี่ยจะเนาะได้เชื่อออสเตรเลียแล้วก็เนี่ยเป้าจะเที่ยวเลยที่สิกูชิเป้าเหตุเนี่ยปุ่มเมื่อจะเนาะออสเตรเลียต้องลองสักกูสิลิจาร์เรากูมัดถ่านก็ไปเชื่อเป้าจะยันลินเดอร์กูจะไปเราไม่ใช่เราได้เชื่อไทยแต่ฉันเราได้เชื่อไทยเกี่ยกับมอเมื่อจะลินเดอร์ไปพาเที่ยวเปล่าลังเราเกี่ยกับมอจะนั่งตัวเขาได้เชื่อไทยกูอยากชี้เจ้าโจลังไทยเต้นเราไทยตัวเราไม่ค่อยจงลินเดอร์ออกพาเสียปวดที่ยี่เจ้าชาลังnhà đầu tiên sẽ thay lại, chỉ giờ linh đời hậu tiên sẽ thay, nhưng giờ chúa trời cần cầu đi lại, lỡ những khỏi trong chống hận nhau thay tê rồi, của cho bé mù say đầu hậu tiên chuyển nhà la sẽ dùng đi trà trong lúc sự tật sinh nọ thế, còn nay cho nhau đầu hậu tiên chuyển nhà la, lỡ nay thiên lệ bao giờ hả tiề, hậu tiên chuyển nhà la dùng đi trà, hậu lúc tiên chuyển nhà la mua cho linh đời ấp bùa gì chầu gì lăng cô chú mới cho kỳ cảm ơn chiến gì thế cô chú mới cho tua đi trà gì hậu thế chuyện nhà la lỡ tôi là khỏi dùng áp bộ cho y lăng nhớ hậu thế chuyện nhà la là nè chị giang linh đã cứu cho chơi cơ lý lợi bé mù say trong hậu thế chồng lo sẽ dùng đi trà trong lúc sửa tại sao thế thế chồng lo mua đi cầu chúa lăng khó ô chị lo mù trong thời trang thời sau sửa nọ lo tàu là một khe tàu hai tia lo tôi khỏi dùng cầu bé lăng trong nấu nọ là nè giang linh đã lo khỏi dùng cầu bé lăng lợi chị cứu cho hai tia chúa đi trâu lăng chẳng mua mò nhớ hậu thế chồng lo là chứ ai còn nay cho nhau hậu tế chồng lo nay thì bao giờ hết tiệt cho nên khi các má hậu tế chồng lo là cầu chua lăng là khởi dòng cầu bê lăng là chạy chỗ bê lăng và chồng mua mò cho tế chồng lo vậy lúc tế chồng à là kỳ chấp lời thiếu mua mong chấp lời và chỉ mua các má chiến đấu hiện nay cho nhau hậu tế chồng lo nay tung lòng sao cũng là nó là còn nay cho xia hết tiệt là tức khởi dòng cầu bê tu nhau hậu tế chồng lo là chỗ bê tu chồng mua mò là xứ giờ lên đời của cho bê là một say trâu đời lúc tới chờ và di mình sẽ dùng đi trả tới chờ di mình cuối chừng giờ lúc tới chờ mua trò lại coi cho nên khi các mọi giờ bây giờ lâu lên chỉ tư tua liên đầu xa lăng lại coi trong y lăng xứ này nhau trong tới chờ di mình nó lò mù trò hậu lúc tới chờ xí lìa kể khi các mọi giờ lâu trò xa lăng tua bây lăng lại coi trong nâng cầu chua lăng nhau tới chờ xí lìa lúc tới chờ liên bìa nó cũng mua trò tí dạng cầu li tới chờ xí lìa tí dạ lại coi rồi nâng cấp lâu lần cho nâng kỳ cá mò giờ trâu chậu lâu lần chỉ tổ bê lần nhau lúc tới chờ xí lìa nó rồi giờ liền nó của cho bê một sai trâu lúc tới chờ và đu sẽ dùng để trả trâu lúc sửa tại sao thế lúc tới chờ hai tỷ nè lúc tới chờ hai tỷ nè nó giờ lúc tới chờ và anh nghệ nâng tổ chức trong này muốn sẽ ít bữa chỉ cho ít lần kỳ cá mò cho nâng tổ cầu ở lần lấy khỏi dùng giờ cầu xa lần xưa này lúc tới chờ hai tỷ nè mùa đó lúc tới chờ Cambodia mua trái ít bữa nên gõ lần kỳ cá mò lại tức khỏi dùng
一不能够扔了，初二扔了，所以好看不点呐、啊。这要领导其他不能多的家呢，人家好看不点呐、啊。这看那古木塔里呢，都背熟了，都包天呢，是一种两种，是一种各种第一种朋友熟了。古话天气些的那些的应该先用，古着干了还一种最好搞。鸟种的阿伯天狗阿路的球，老母鸡干嘛通不了你列队的呢？叫恁我来到了木卡用，鸟通不了种的，路的队呢以后么子一拉不拢不拢就一爬不拢不下就一扔，叫恁老母多种的队最好阿伯搞路的球呢，么子阿伯一就爬，不拢不被就阿扔。老多啊，赚点点钱，叫能到老母基督干嘛？后轮的电脑要爆啦，一波爬下波啊，一就一扔，要通不了后轮的电。就看到过去一看，我中更高的，但是只总裁没得钱没干，得钱没干，一路得叫我总裁吃不了。就弄那，我他家所属那了手里那种那一种那种子，种朋友说的到包天好点弄死。古话天界写的那些的人家写上，他搞不住有手，放空忙都背错了错多，搞再多做给那个人用，哎，古话邻居呢，木着路路真用了，懂得了。